Rɛwdɛ ɛ duŋ Libya. Gaat cuc kɛ kɛ Libya. Cɛ rɛ mi ci Galuk ruac thi̱n, kä ci ŋa̱t diɛ ruac thi̱n, kä ci Nyɛr Pal thi̱n, ci man ami ruac thi̱n. Tɔ diaal ca kɛ kuɛn. Rɛw ti kɛn diɛ ruac thi̱n duŋ Libya, kɛn ɛ duŋ kɛn mɛ kɛn bä ruac thi̱n kɛ weekend ɛ bey. Kä cam winy ni na target. Liɛpä ni yɛ kä wä nɛ pal a ram mɔ duun mi lɛtɛ. Ɛ wi̱c an tekä mi na lɛr kɔn nɛ. Ɛ wi̱c an tekä duŋ jäŋä. Ɛ wi̱c an kɔrɔ confuse kɛ personal nɛ. Cuɔnɛ wi̱c an bä kɛ ti ŋäci wä nɛ ɛ opinion dɛ rami. Ɛ mi lɛtɛ lap jɛn. So ciɛ kueth kɛ riɛ kueth ciɛ kaw cuɔ̱ŋ riɛ kaw cuɔ̱ŋ cɛ nyɛ ram luɔ̱ŋ ni jɛ ko cɛ decision ni cɛ mɛk. So kɔn ŋäm la lo̱k rɔ a lɛ yual kueth jɛ lo̱k cɛ go̱r. Kɛnɛ la na jɔɔr kɛ kueth cakɛ la na ko kɔn gua̱a̱th tɛnɛ thi̱n te kɔn kɛ riɛ mɛ liep kɔn. Ɛn duun jäŋä mɛ bia guic la riɛ mɛ duun tiit. Ɛmɛ ca riɛ mɛ ca plan mɛ ca lät. Third nine lɔw. Dhilɛ guic duun jäŋä ciek kui̱ yɛ. Gaat mɛ dääk ni ciek kɛnɛ wut. Kä dääk gaat kɛ mandiɛn. Gaat kanɛ kä, kɛnɛ kɛ waydiɛn. Nɛ kä Nairobi. Gaat kɛnɛ kɛ malendiɛn. Nɛ Kampala. Ram kɛ kɛ, ɛmɛn man, ku man, te thaa man kul te kä Juba lät kɛ yio̱w. Gaat bɛ kɛ ba̱ny nyiman, and then bɛ wä go̱r yio̱wnä kä Juba, bɛ bi nyuur kä Juba. Wurɛn nyuur kä, wurɛn nyuur kä Pangak, kɛ wurɛn nyuur kä Bentiu. Kä jɛn ni ciek te kä Juba. Kä gaat te kä Kampala, kuɛl ku gua̱a̱m yɔk tɔ gaat man rɔn can dee jiɛn yɔk kɔn. Wur ni rɛy cieŋ, ciek te däär kä Juba. Gaat te ni kä Uganda. Ɛn gaat cakɛ bi lɛ pieth kɛn bä. Ko pieth kɛ nyimandiɛn tɔt. Gaat cakɛ bi pieth kɛn. Gaat tɔ bikɛ pieth kɛ wi̱c Uganda, bikɛ pieth kɛ wi̱c Gɔlä, kɛ wi̱c Kenya, kɛ wi̱c Ethiopia, bikɛ pieth kɛ wi̱c Gɔlä. Gua̱ndiɛn ni wänɛ mi, a jɛn ta̱a̱ gaat, wänɛ mi bä tɛkɛ jɛ lɛ pieth ɛ la wuɔ, wi̱cɛ wänɛ mi ɛ busy kɛ ko̱rä. Ciekɛn, wänɛ mi ɛ busy kɛ go̱r kä mɛ ba cam ɛ gaat, wi̱i̱ ɛ gaat ɛ ciek ma man duɔ cak thim ɛ cam kɔ. Gaat ɛ wi̱i̱ kä wänɛ mi. A rɔ ca kɔn kum thin ɛ ja̱ŋ ɔ. Diɛn jɛ kui̱ ɛ riɛk. Tɛ riɛk dee bäl riɛk mi ci da̱a̱k gaatku. Tɛkɛ riɛk mi dee bäl ni riɛk mi ci da̱a̱k kɛ gaatku kɛ ciekku, cɛ da̱a̱k kɛ muɔɔr, cɛ da̱a̱k kɛ nyimuɔɔr. Tɛkɛ riɛk mi dee leny. Tɛ riɛk mi dee leny. Ji̱n cärä kä rɔ nyuuri. Riɛk mi dääk ji̱ kɛ gaatku. Tɛ riɛk mi dee leny. A jɛ lar yɛ wunɛ nɛ kɔn gonɛ wunɛ nɛ bi wi̱can Mister Jigmir. My point yɛn ɛn, my point yɛ wunɛ nɛ mi lat nɛ jɛ wunɛ nɛ cuɔnɛ wi̱can kueŋ thi̱n. Cɛ joni ji̱ bɛ bɛ lat rɛ bɛ na bɛ jɛ wi̱i̱ a kuën nɛ kɛ cuɔrɛ kuën. My other point ni kɛ ko cɛ nɛn kueth na lɔŋ thi̱n. Ko duɔr mi ciɛ nɛn kä ti rɛy la joni a nɛn dee päl. This is my point. Mä ji̱n lo̱w jɛ ruac mɔ mä go̱o̱r ji̱, lakin my point ŋän dee päl. Cɛ wun ɛn den na fok kɛ thi̱n ko ta fa ci ri ŋuan ci na fok kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn thilɛ guɛy jɛ thilɛ dirɛ thilɛ noni den na fok kɛ thi̱n jɛ ri guɛy ni jɛ ŋän guɛy ni riɛk di tanɛ thi̱n ɛ. Kɔn den guɛy ni riɛk mi tanɛ thi̱n ɛ can dee guɛy ni pua̱ny kɔn. Kɔn den guɛy ni riɛk di tanɛ thi̱n can dee guɛy ni pua̱ny kɔn jɛ luɔt dee nɔ Mister Jigmir. Jɛ luɔt dee nɔ. Luɔtdɛ ni wunɛ nɛ, don't let us focus in this issue, not to talk personal. Let us focus in mi riɛk nan min thoŋ kɔn. Riɛk mi ci gaat jak te gaat go̱o̱lɛ kɛnɛ mänɛ. Riɛk te ci wuni jak te wuni go̱o̱lɛ mɛ. Riɛk mi ci cieŋ ci nyuur guäth kɛlɛ. Riɛk mi ci na mi̱th guäth kɛlɛ. Riɛk mi ci na ruac kɛlɛ. A jɛ riɛk in di̱t ni jɛn. Mɛ lat kɛ ja̱ŋ mɛ lät kä kɔn set up ɛ. Rana jɛ lar ji̱. Mister Jigmir yɛn a tha̱a̱ŋ gan ma ti ɔkiɛn. Yɛ lar mi a wunɛ. Raan cieŋ a ŋi̱th. Raan cäŋ ɛ ŋi̱thɛ kɛnɛ wi̱cɛ. Mi ci ŋi̱th mɔ cɛ tekɛ problem. Mani puɔ̱nydu bɛ te problem. Carä ku mi cikɛ nuɛ̈ɛ̈n di duɔ̱p deri yɛ dui̱r. Mi carä ku nuɛ̈ɛ̈n duɔ̱p di deri yɛ dui̱r ɛn duɔ̱p. Ni duɔ̱p deri yɛ dui̱r kä ŋi̱n ɛn jɛn duɔ̱p lɛ kä ciɛ dɛ nɛn. Kɔ nɛn ni lɔc ci nɛn ni nyin nɛn ni lɔc. Lɔc jɛn ku ŋual a bär mäcu. A lɔc puɔ̱nydɛ kɛnɛ car kɛn kual a ŋuɔr bi mɛ lɛl a walɛ bi mɛ rum bi wee. Bär program ni ku diaal bikɛ bär a ruidu kä bikɛ bär a carä ku. Cuɔnɛ wi̱can, cuɔnɛ jɛ moc ti canɛ bi luäŋ kɛ kap. Cuɔnɛ wi̱can moc bɛ mɔ mɛ leny duun jäŋä. Kɔn duun jäŋä kä ŋäŋän mi lar jɛ yiëë nuɔrä. Cia nɛn ti kuɔth diaal jɛn duun jäŋä. Thank you, Tor. Ɔ, ɛnɔnɔ, a jɛn, tëë kɛɛliw. Tëë mi cɛ tëë mi ci dueer ciënu bi nyuur. Bi wä nɛnɛ dee wä dee wä lakin ɛn cuɔrɛ jɛ car ɛn cuɔrɛ jɛ guic. Min bɛ ŋäraar ɛn jiɔ yio̱w nɛnɛ. Ɛn ɛn dee ruac thi̱n dee na jiɔ pal ni jɛ. Cuɔnɛ diɛɛr thi̱n, cuɔnɛ rɔ kueth thi̱n, cuɔnɛ wi̱can bäkɛ jɛ, cuɔnɛ jɛ guic hasadirɛ, ci tuɔɔk ni jɛn. Kɛ ŋɔa diaal mi cia tekɛ riɛk bi ti nyin ŋuan bikɛ tuɔɔk. Bi culture mi ci mɔ culture wun bɛ bɛ rɛc. Bi mi ci mɔ dunun bɛ cun rɛc. Lakin cia la guɛy ni kɛ. La guɛy ni gua̱a̱m bɛ riɛk thi̱n riɛk mɛ mi bi ti kulɛ thɔl riɛk mɛ mi ca ni jɛ thɔl ni pany. Ca ni jɛ thɔl riɛk tɔ. Ca ni nyuur kɛ South Sudan nan. Ci dhɔr cɛ rɔ pal piny. Ɛ mashakil ni ji̱n bi dek lɛ beni kɛ mashakil ni ti. Dek kɛ beni kɛ. Ti gua̱a̱ dee kɛ ben thi̱n. Ɛ mashakil ni tin ɣöö bi ciek lɛ jiɛɛn kɛ bi ŋun lɛ jiɛɛn bi ŋun lɛ cikɛ dee mɛr ben. Koni muɛk ɛn a mashakil ni tuɔk ɛn kɛ nyin South Sudan. Kɔn la̱t rɔ thuɔ̱ɔ̱. Cuɔ la guɛy ni ɣöö duun jäŋ ɛ cärɛ mɛ kuiyɛ. Duun jäŋ ɛ jɛn ɛ kɔs diaal bi kuɛ kɔn ɛ keep busy kɛ mashakil ni ti bɛ bɛ nyɔrɛ bɛ kɔn keep busy kɔn ɛ cɛ kɔn cuŋ rɛy rikä. Lakin cia nɛn yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ɛn ɣöö riɛk ɛ ja̱ŋ cia nɛn yɛn tha̱a̱ŋ nath. Nan ni wun ɛnɛ, ɛ ja̱ŋ, ɛ gulɛn, ɛ muɔlɛn, ɛ waydu, ɛ naaru, ci kuɛn kɛ kɛ, ca nyi muɔr kuɛn, ca nyadä muɔr kuɛn, kɛn gui̱dɛ kɛ ɣöö, dɔŋ lakin ɛ mushkila. Ɛ mushkila, jɛn diɛ la̱r yɛ. Ja̱ŋ duŋ, jäŋ ma la̱r yɛn i̱ ciaŋ mi cia yɛ guic agɔaa. Ja̱ŋ wɛkɛ plan 39 Lɔw, wɛkɛ bi pɛn i̱ guic in dial ɔ kup, ti gɔaa wɛkɛ thi̱n. Ca kɛ la̱r kɛ ba kueŋ ni ba kueŋ puɔ̱nydu ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ci bɛ wä ni bɛ raar, cakɛ ji̱ kä, Nuɔ̱ɔ̱r a mi ji̱ tɛ culture mi ji̱ mac ni nyi nath, la ca mi ni nyi nath, ca gɔr bɛ wä ni ti kuɛn kɛ nath, Nuɔ̱ɔ̱r a mi ji̱, la mac ɣɔk nath, Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ kɛ nyi nath, cɛ tekɛ kuakɛ, Nuɔ̱ɔ̱r yan ti nyin ŋuan ti ji̱, ti cäŋ ni ji̱n, mi ci bi ni guiy kɛ dee lɔc ji̱. Ciɛ kɛn kɔn banɛ focus in kɛ go̱r bɛ attention nan bɛ wuc. Ŋi̱dan a jɛ ca ŋa̱r ŋa̱r kɛ ti ɣɔ̱kiɛn. Ŋi̱dan a jɛ tekɛ ɣöö banɛ mushkila jäŋä mɛ banɛ jɛ thudi muɛŋä kɛ tham. Ŋi̱dan a jɛ tekɛ mushkila jäŋä banɛ thudi. This is my focus. Ni mëë ni kɛ 214. Ni mëë ci ɣɔɔ tuɔɔk kɛ 214. My focus kɛɛliw a jɛn wun ni mushkila jäŋä mɛ dee thudi kä South Sudan ni nuɔla mɔrtani. Ko ja̱ŋ cɛ kɔt jɔw na yɛn a jakä mɔlä. A jiɛn lo̱o̱n ni jɛ kɛ rɔaadɛ. Duɔth tɔ̱kiɛn ba rial kä raan kɛ tet. Lakin focus dan kä wä nɛ duŋ jäŋä ba thuk duŋ jɛn focus. Yɛn na wä kidɛ cɛ go̱rɔ. Bärä na wä kidɛ cɛ go̱rɔ. Mayɛ ji̱ wä kidɛ cɛ go̱rɔ. Jiɛkɛ. Jiɛkɛ cɛ gɔaa. Thirdly, ni di kɔla bunɛ ni gal lɛ ɛn ni dhɔr mi wi̱i̱ ni kɛ raar kɔn diaal wi̱i̱ ni raar mɔ ji̱ raar te gui̱ te pany ti la bä ni bɛ gui̱ bi ni ruac kɛ duŋ cieŋ. Gaar kɔn di kɛ nyuur bɛ kɛ mɛr kɛ bɛ dee ni cieŋ bä cɛ ni dee dhal. Lakin jɛ ni guic kɛ ciaŋ na ba cieŋ yɛ jaŋ. Ba bi cieŋ ni gaat ni gat bɛ but ni dhɔr a Pan Gak ci gat kɛ la bi guic kɛ dhɔl Pan Gak. Pan Gak mɔ thik cieŋ thin kä thik dhɔr thin te la Pan Gak di. Pan Gak ɛ na a community. Nasir ɛ na a community. Mukɛ thin in ji̱ Nasir mi wä thin dhɔr mi wä na thin mi cual Nasir mi na wä nyuth thin. Mi bi community bɛ wä nyuth thin kä rɔanɛ bi na kiɛn ni kɛ diit kiɛn bi na pal ni kɛ mi go̱o̱r na jäli rɛy Nasir nan kɛ cioku wi̱nɛ dhɔ jɛ yi bilɛ wä ni Ulaŋ kɛ cioku bilɛ jiɛn bi wä ni rɛy lɔk kɛ cioku. Mi canɛ kɛ bi jiɛn kar biɛ mi kɛ muɔtɔr bi jiɛn wi̱i̱ rɛy lɔk kɛ bi jiɛn kar biɛ du libi ni ithi thor biɛ lɛ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ rɛy lɔk kɛ wi̱i̱ mɔŋ thin bi wä luny jɔw rur kɛ bi luny jɔw muɔlɛ wi̱i̱ vacation ni rɛy Gaajaak bi wä ni luŋ cuk wi̱i̱ vacation ni bi jiɛn wi̱i̱ vacation ni rɛy Bentiu ma kan lan tɔtɔ. Ma kan kɛ lat tɔtɔ. Gaat kɔn bikɛ bɛ cuy. Kɔn lɛ ni future generation ci ni lɛ ni generation damɛ, generation damɛ ca dämɛru a generation ti jɔwda. Cɛ kɔ dämɛru. Lakin cakɔ jɛ bi nyuɔth no̱o̱n wä bakɔ nɛy ti kɔn ti jɔwda bakɛ dämɛru. Cieŋ in dɛŋ cɛ go̱r ni kɔn ti jɔwda bakɛ dämɛru. Tɛ gaat nyiet nyin gɔw, tɛ gaat dhɔl nyin gɔw ti brar, one day bikɛ bra scientist, bikɛ bra kɛ engineer, cɛ go̱r bakɛ destroy. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Mi la ben iraar ci ni bɛ raar kɛ wä nhɔk ni ruac. Ben iraar kɛ ti ca na gäi. Jɛn kual jɔni ji̱ Pan Gak. Lap ji̱ Jizira. Ti kɔn cäŋ thok yiër guäth nan. Tɛkɛ dec mi ba nööŋ mi bi yiëth kɛ kä tuŋɛ kɛ bikɛ wee wä. Yɛn kɔn tiakä tam buɔ̱ŋ kui̱ mɛnɛ kui̱ Pan Gak. Tam buɔ̱ŋ thok yiër gɛ̈rɛ jɛ kä tɔt wɛɛrɛ. Wɛɛrɛ Jizira wɛɛrɛ didi. Gɛ̈rɛ jɛ tam buɔ̱ŋ. Ko tam buɔ̱ŋ bɛ bo ko cɛ kɔn bo mi dan ɛ wuluny. Mi wi̱i̱ bo ni kiɛn wä ro̱ŋ bikɛ wä rɛ ni lɛr. Mi wa ji̱ ko jɛn lar a wuluny kuoth thädɛ mi cɛ lar a wuni nɛm. Mi wa tuŋ a wä käpä kɛn mi wa gar a juɛ raar kɛn kä tuŋ a kɛn tin. Bikɛ wä ni lɛr. Bikɛ ba lɛr wä nyɔk käpä kɛn. Ban thok wath nan ba käpä kɛn kɛɛliw. Ko go̱r ni thok wath kɛn. So min kul ti jɛn thin wä yɛn ɛ di kɔn. Ci bi la ji̱ wat ɛ news wä go̱o̱r. Ruac yɛ pan jathin. Kuɛ mɔ ci tuɔth thin walɛ mɛ. Yɛn wä diaal liɛŋ aŋa gɔaa duɔr ja piny. Ba ilɛ mɛ jɔn wä rɛy thilɛ ŋu thilɛ ŋu duɔr ja piny. Go̱o̱rɛ wä yɛn diaal bia go̱o̱r maluman mɛ karɛ jiɛ bä. Ba wä lɔc ŋa than a den kɛn ɛ jiɛ nɛ pan cɛrɛ mɛ guadɛ ba lɛ nyɔk guɛy. Ba lɛ nyɔk go̱o̱r. Ko nɛ pan cɛ bɛy pua̱ny nɛ na pua̱ny na cikɛ bɛy lɔŋ thin. Ko dee duɔr cɛp ŋuarɛ mɛ kɛ run kɛ mul di ma mɛ na ci duɔr tuɔɔk cɛ gɔaa. So mi lat a yië pan wä kɛn go̱r kɛ kɛn kua̱r kɔn kɛn gat kɔn ca yɛn go̱r kɛ dee kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Wun a thuɔ̱k go̱r a tharɛ. Thuɔ̱n jɛ päl. Thuɔ̱n jɛ päl mi cɛ biɛt nɔ wun nɛ a kɛ lat kɛ kɛ ŋuan nɛ tɔ̱ kɛ wun nɔ. Go̱r kɛ ba nɛ kɔn ti kɔn guic kɔn ba kɛ lär dee nit ba kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r go̱r na tharɛ. Kɔn diaal wanɛ go̱r thi̱n. Mi wɛɛ wä jiɛ cɛ gua̱dɛ raan gɔr kä bɛ ŋä jiɔ dɛk ni raan cɛ gua̱dɛ. And then ba lɛ nyɔk guic kɛ next month kɛ next kua bi bɛ nɔ. Cuɔt ni la tuainɛ kä message kä canɛ wä go̱r. Bilin ni yɛ ca lanɛ dee ŋɔkɛ biɛ wä gä. No. La wä go̱ri bä, yɔni bä kɛ Jubɛ muɔrɔ kat bi yar garɛ nduɔr. Ram mi gɔaa mi ŋäth bä ŋɔa bi ti ram kiɛn biɛ lar ji̱ wä wurɛ ndhɔrɛ. Kɔn ni bɛ ji̱ Jubɛ cikɛ ruac a puc. Lakin tanɛ kɛ ni ti ba jiɛ. Tɛ di kɛl kɛl ti lɔ jiɛn kɛ nuɔr. Tɛ nuɔr kɛl kɛl a thin bum lɔ jiɛn kɛ wä ŋä nuɔr. Cɔr a rɔ dee ŋä nuɔr. So jiɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Garɛ Pangak ria rɔkä ti akur. Garɛ Dɔw ria rɔkä ti akur. Wä darɛ wä ti bikɛ te kur in this week kɛ next week. So gua rɔ ria rɔkä ti akur. Ni kur in kur ciɛ ruay. Ciɛ ruay kɛ lɛp ti akur. So yɛn garɛ Jizira, kɛnɛ garɛ Dɔw ti thok yiëë thɔŋ mi ti akur mi ben kä yɛ. Ria la rɔkä in kur mi liɛpɛ jɛ gɔaa. Cuɔrɛ jɛ lipɛ nyuɔr nyuɔr. Cuɔrɛ jɛ lip kɛ ruaacni, cuɔrɛ jɛ lip kɛ lep, cuɔrɛ jɛ lip kɛ kuëëth, liɛpɛ jɛ lap ko̱r. Liɛpɛ jɛ lap ko̱r. Tiakɛ ko̱r. Yɛn garɛ Dɔw cuɔrɛ nin. Jɛ cuɔrɛ jakä ni yɛn garɛ Dɔw bia bun ni yɛ wi̱i̱ kiɛ dɔ̱ na thil ŋu thil dee mɛ päl thi̱n. A dul a wɛ tɔ̱ thiekɛ, cɛ ta̱a̱ nan te luny. Luny ca dee mɛ wi̱i̱ a te luny, ni mɛ cɛ la wɛ tɔ̱ wi̱i̱ jɔm.